Oke. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, jemaat HKBP Jalan Lurah khususnya, pada malam hari ini kita akan partangiangan atau sermon week, dan tentunya masih di channel YouTube HKBP Jalan Lurah. Saat ini kita sudah bersama dengan 14 channel yang sudah hadir. Kami undang Bapak Ibu yang sudah bersama dengan kami nanti mengikuti partangiangan ini dengan baik. Tentu himbauan pertama dari kami, kita persiapkan Alkitab kita, Bibel Buku Ende kita, untuk lagu kita dan pembacaan firman Tuhan bagi kita pada malam hari ini. Dan saya sudah bersama dengan Amang Sintua W. Simatupang untuk melayani partangiangan sermon week kita pada malam hari ini. Kami undang Bapak Ibu, saudara-saudari yang berada di rumah mengikuti ibadah ini untuk juga turut berpartisipasi memberikan permohonan doa yang akan kita bawakan bersama nanti dalam doa syafaat kita. Juga bisa memberi kontribusi tentang khotbah kita, hal yang mungkin kita pergumulkan dalam kehidupan kita tentang topik kita malam hari ini. Dan topik kita malam hari ini adalah tentang kesetiaan mengikut Tuhan dalam masa kesukaran atau kesulitan. Kesetiaan mengikut Tuhan dalam masa kesulitan itu, dan juga panggilan kita untuk memelihara bumi. Dan saya sampaikan dulu bagi saudara-saudara, Bapak Ibu yang sudah memberi permohonan doa bagi kita, kontribusi atau bahkan pertanyaan jika kita punya hal yang mungkin mau ditanyakan, bisa kita sampaikan di live chat YouTube channel HKBP Jalan Lurah. Terima kasih untuk partisipasi kita malam hari ini. Kami sampaikan dulu untuk memberi salam kepada Amang Sintua W. Simatupang. Mauliate, Amang. Shalom. Sebelum kita memulai acara sermon kita, seperti halnya sermon biasa yang kita lakukan di setiap sektor atau di week, kita mohon agar sermon ini berlaku responsif. Ada artinya hal-hal yang ingin ditanyakan atau permintaan doa seperti himbauan tadi Amang Pendeta bisa disampaikan kepada kita. Juga sebelum itu, pokok-pokok doa yang akan dibawakan oleh satu orang yang telah ditunjuk dari masing-masing keluarga nanti, yang terutama adalah pertama, pokok doa yang sakit, Opu Tamaro perlu didoakan, Opu Arlinson, Opu Goklas, atau kalau ada masih dari lingkungan keluarga kita yang masih sakit untuk didoakan. Juga jangan lupa kita mendoakan anak-anak yang sedang dan akan mengikuti tes perguruan tinggi. Termasuk juga mendoakan pemerintahan kita dan juga pelayanan huria agar pelayanan dapat tetap berjalan dengan baik walaupun dalam kondisi yang darurat saat ini. Kurang lebih itulah pokok-pokok doa yang perlu dibawakan di dalam doa nanti oleh salah seorang yang telah ditunjuk dari masing-masing keluarga. Oke, Amang Simatupang dan Bapak Ibu, tongkin nai mauliate ma, alai hupasahat hami jo tu Amang Sintua W. Simatupang. Sudah ada kami tulis di sini, jemaat yang sudah memberikan komentar di live chat YouTube HKBP Jalan Lurah untuk menyapa kita pada malam hari ini. Terima kasih atas partisipasi untuk dapat mengikuti Sermon Week kita live streaming, yaitu Rentia Simanjuntak, juga Leni boru Panggabean, dan Dharma Sitanggang. Ya, mungkin sudah ada juga yang tambah ini, Amang Simatupang. Ada lagi? Ada Ibu Siti Norma Nainggolan dan juga Amang Robert Sitorus sudah bersama dengan kita. Puji Tuhan, puji Tuhan. Nah, puji Tuhan sudah live bersama dengan kita. Oh, ada Inang Roslina Girsang. Selamat malam buat keluarga. Salam buat seluruh keluarga yang sudah mengikuti dan Amang Simatupang. Sudah ada 23 bersama dengan kita malam hari ini untuk mengikuti ibadah kita, puji Tuhan. Ya. Kita akan bersiap-siap, Bapak Ibu, nanti di kolom selanjutnya akan kami sapa Bapak Ibu yang sudah bersama dengan kami di partangiangan ini bersama dengan Amang Sintua W. Simatupang tentunya. Semoga partangiangan kita malam hari ini menjadi berkat bagi kita semua. Mari kita siapkan, waktu sudah akan kita mulai. Selanjutnya kami serahkan Amang Sintua W. Simatupang untuk membawakan liturgi kita. Mauliate ma. Tamulai ma acara partangianganta. Tabuka ma endenta nomor 559, ayat 1 dohot ayat 3. Debata na songkal, sitolu sada, di sogot ni ari hupuji goarmi. Debata na songkal, siparasi roha, sitolu sada na badia i. Debata na songkal, na so tarida, mata na mardosa, ndang tau marnida Ho. Ho na sun badia, na so huat tu dosa, sun hinagogo, sun sangap do Ho. Amin. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumopa langit dohot tano on. Amen. Martua do halak na manaon di pangunjunan, ai dung tau sian pangunjunan i, jaloonna do tumpal hangoluan, na pinarbagabaga ni Tuhan i tu angka na marholong roha di Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata jala Amanami, sai urupi ma hami, asa unang mandele hami uju ro hapogoson tu hami, jala asa unang margopo hubaen hami silehonlehonmu na denggan i, uju ro pasupasum tu hami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na di hasiangan on. Lehon di hami haporseaon, asa dohot hami parjambar di siteanon ni angka na porsea di Ho, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata ni Debata na gabe epistel di partangianganta di tingki on, i ma na tarsurat di 3 Musa 2 ayat 2, bindu 25, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 13. 3 Musa 25, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 13, songon on ma tarsurat disi. Dung i ro ma hata ni Jahowa tu si Musa di Dolok Sinai songon on. Paboa ma tu halak Israel, jala dohononmu ma tu nasida, ia dung masuk hamu tu tano silehononku tu hamu, ingkon patalahuonmu do tano i marparadianan Sabat di Jahowa. Ingkon 6 taon lelengna saburonmu ladangmu, jala 6 taon lelengna paias-iasonmu ranting ni hau anggurmu, dohot papunguhon angka parbuena. Alai anggo taon papituhon, ingkon marparadianan Sabat do tano i, i ma Sabat di Jahowa. Ndang jadi saburonmu disi ladangmu, manang paiasonmu ranting ni hau anggurmu. Alai anggo sagak na tubu dung salpu gotilon, ndang jadi gotilonmu, angka parbue ni hau anggurmu na so pinaiasmuna i pe ndang jadi tapuonmu. Ala taon paradianan Sabat di tano i do i. Ianggo gogo ni tano i di taon paradianan Sabat i, ingkon gabe sipanganon di hamuna, di ho, tahe dohot naposom, baoa dohot parompuan, dohot di halak gajianmu, dohot di donganmu sajabu, nang di halak dagang na manginsua di lambungmi. Di pinahanmu dohot di binatang na di tanomu, sandok gogo ni tano i tahe gabe ingkon gabe sipanganon. Dung i bilanganmu ma di ho 7 taon paradianan Sabat, i ma 7 hali 7 taon, asa leleng ni na 7 taon paradianan Sabat gabe 49 taon toropna. Ingkon mangkuling ma bahenonmu soara ni sarune, tingting di bulan sipahapitu di ari 10. Ingkon di ari pardengganan tahe mangkuling bahenonmu soara ni sarune tingting di sandok tanomuna i. Ingkon parbadiaonmuna di tano on, di taon pa-50-hon, jala tingtingkononmuna haluaon di tano i tu saluhut halak pangisina. Ingkon gabe taon parolopolopon do i di hamu, jala ingkon mulak hamu ganup tu partalianna, mulak huhut ganup tu donganna hian. Taon parolopolopon do tahe di hamu taon pa-50-hon i, ndang jadi hamu manabur disi, jala ndang jadi hamu manggotil sagakna, jala ndang jadi tapuonmuna parbue ni hau anggur na so pinaias i rantingna. Alai taon parolopolopon do i, ingkon badia do i di hamu, ingkon panganonmuna disi gogo ni ladang na tubu boti. Ia di taon parolopolopon i, ingkon mulak tu ganup partalianna hian. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita muse sian Ende nomor 115, ayat 1 dohot ayat 2. Tuhan Debata, sai ramoti ma daging dohot ondinami, i do pangidoannami, sai pahipas pe hami on sude. Jesus, Ho tutu Raja na burju, sai palua tondinami sian pardosaonnami, pasupasu pe hami on sude. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Di hamu angka amanami, inanami, naposo bulung, saluhutna huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, hata ni Debata di hita di bagasan partangianganta Sermon Week di bagasan borngin on, i ma na tarsurat di buku ni Pangungkapon, bindu 7, ayat 1 sahat tu ayat 3. Pangungkapon bindu 7, ayat 1 sahat tu ayat 3. Tabuka ma Bibelta di bagasta be, tajaha jumolo di bagasan bahasa Batak. Molo na maniop Alkitab, tajaha muse annon di bahasa Indonesia. Songon on ma didok disi. Dung salpu i huida ma opat surusuruan jongjong di na opat desa ni tano i. Angka na maniop na opat alogo ni tano i, asa unang mangombus alogo ni tano, nang di laut, nang tu sada hau pe. Dung i huida ma surusuruan na asing hehe sian habinsaran ni mataniari, na maniop sahap ni Debata na mangolu, jala balga ma soarana manjouhon dompak surusuruan na opat i, angka naung manjalo sahala mangago tano dohot laut. Ninna ma: Unang ma ago hamu tano nang laut nang angka hau, paima husahapi hami angka naposo ni Debatanta di bohi nasida be. Molo di hata Indonesia, didok ma songon on. Kemudian daripada itu, aku melihat empat malaikat berdiri pada keempat penjuru bumi, dan mereka menahan keempat angin bumi, supaya jangan ada angin bertiup di darat, atau di laut, atau di pohon-pohon. Dan aku melihat seorang malaikat lain muncul dari tempat matahari terbit. Ia membawa meterai Allah yang hidup, dan ia berseru dengan suara nyaring kepada keempat malaikat yang ditugaskan untuk merusakkan bumi dan laut. Katanya, "Janganlah merusakkan bumi atau laut atau pohon-pohon sebelum kami memeteraikan hamba-hamba Allah kami pada dahi mereka." Demikian firman Tuhan. Di hamu angka amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Dung pandemi COVID-19, kita sudah menayangkan live streaming kebaktian Minggu selama 17 kali berturut-turut, dimulai pada tanggal 22 Maret yang lalu. Mamungka sian tanggal 22 Maret i, tongtong do tapatupa parmingguon di bagasta be, marhitehon parmingguon di tonga-tonga ni keluarga. Adong do pengalaman nami rap dohot tim live streaming na naeng pabotohonon nami marhite partangiangan borngin on jo parjolo. Ada suka dan duka, ada hal-hal yang beraneka ragam dinamika terjadi di na patupahon live streaming di fanpage YouTube, di fanpage Facebook, songon i nang di YouTube channel ni hurianta. Na gabe perhatian nami, menurut tim live streaming, hea do dua hali adong masuk penyusup, jala na dua hali penyusup on sanga berkomentar na tidak baik atau kurang berkenan, berkomentar na negatif sian angka horong ni sileban. Dibaen nasida komentar i asa menciutkan semangat di hita, mengganggu konsentrasi di hita laho bersekutu dohot Debata. Jala pengalaman buruk do i di hita. Jala pengalaman na tidak baik do i di tim live streaming ni hurianta. Alai dohononnami do. Tetapi kami mengatakan seperti ini, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus, bahwa setiap hal yang menjadi kemajuan dan menjadi hal yang bisa ditonton oleh banyak orang, pasti mempunyai tanggapan yang positif dan tanggapan yang negatif. Apalagi na marharoroan sian angka bangso sileban. Molo tapangke media sosial untuk menyebarkan hata ni Debata, tapangke media sosial laho pasahathon hata ni Debata, di bagasan konsekuensi ni na tapatupa patanangkon hata ni Debata marhite media sosial, ingkon mampu do hita menerima resiko bahwa suatu ketika ada para penyusup yang mencoba untuk mengganggu konsentrasinta laho marsaor dohot Debata. Unang ganggu hita disi. Unang gabe fokus ni perhatianta i. Alana na paling penting, saor jala sahat hata ni Debata. Jala bagian ni sitaonon ni halak Kristen do i. Bagian ni sitaonon ni siihuthon Jesus do i laho marsaor dohot Debata. Hamu angka amang dohot hamu angka inang, ndang dia dope i molo tapabandingkon na tataon di bagasan pardalanan ni ngolunta siganup ari sian na tinaon ni angka apostel di huria na parjolo i. Sian na tinaon ni angka na porsea di huria na parjolo i. Sejarah mencatat bahwa gereja mula-mula adalah gereja yang teraniaya. Gereja mula-mula adalah gereja yang menderita. Angka na porsea di huria na mamungka na parjolo i, i ma angka na porsea na manaon godang haporsukon, hapariron, penganiayaan, pengejaran, bahkan pembunuhan. Ala ni manghatindanghon haporseaonna dohot satia mangihuthon Tuhanta Jesus Kristus di bagasan pardalanan ni huria i. Alai nang pe songon i, di bagasan pardalanan ni angka na porsea i, tongtong do nasida satia tu Debata laho mangihuthon Tuhanta Jesus. Jala ringkot do paingotonnami sadari on, tanggal 17 Juni 2020. Sejarah hurianta HKBP mencatat bahwa sadari on do dicatat sejarah menjadi tahun kedatangan manang tanggal kedatangan ni pekabar Injil, yaitu Samuel Munson, Pendeta Samuel Munson, dan Pendeta Henry Lyman sian Amerika, nasida mamaritahon barita na uli tu huria Turura Silindung. Jala borhat nasida sian Sibolga mandalani tombak saleleng onom ari lelengna asa sahat tu Rura Silindung. Hape di Rura Silindung ditangkup Raja Panggalame i nasida di Lobu Pining, jala barita sejarah na taboto di bagasan pardalanan ni pamaritaon ni nasida, tarbunu do nasida disi. Mate do nasida disi. Ala nunga sogo roha ni halak Batak marnida angka sibontar mata yang punya mata putih dan hidung mancung. Digoar do i songon angka penjajah na laho menjajah halak Batak. Di bagasan komunikasi na hurang tangkas i ma gabe mate Pandita Henry Lyman dohot Samuel Munson di Lobu Pining uju i, gabe taingot songon parbarita na uli na mate martir. Alai sejarah patandahon jala patuduhon tu hita saluhutna, mudar ni na mate martir i do boni ni huria i. Darah mereka yang mati martir menjadi benih gereja di seluruh dunia. Bahkan orang-orang yang percaya semakin dihambat, semakin merambat, semakin dijepit, semakin melejit. I do hata na tapeop jala prinsip na tatiop di bagasan haporseaonta. Ala ni hasatiaon ni angka na porsea i, patuduhon tu hita hagogoon dohot hamuliaon ni Debata di bagasan ngolunta. I do nang na masa tu si Johannes, na marnida, na mamereng sada parnidaan apologetik, supernatural, supranatural, partondion taringot tu na naeng masa sogot dohot parnidaan di hataridaan dohot hapataran ni portibi on. Diida ibana di Pulau Patmos sada pangungkapon. Ia mendapat wahyu dari Tuhan tentang kehidupan yang sukar pada waktu itu, pada masa pembuangan. Diawali dengan Nero, kemudian dilanjutkan oleh Domitianus yang dianggap sebagai debata, dewa yang harus dituruti dan harus disembah di bagasan sejarah ni harajaon ni Kaisar Romawi. Alai anggo di bagasan turpukta saborngin on, dipatuduhon do sada parnidaan ni si Johannes. Adong huida opat surusuruan na maniop opat mata angin, manundati pangullus ni alogo sian na opat huta manang na opat desa i di bagasan hagogoonna dohot hataridaanna. Aku melihat empat malaikat berdiri di keempat penjuru bumi. Angka simbol-simbol dohot tanda-tanda na taida di turpukta on songon parnidaan ni si Johannes. Di tingki i memang dunia dianggap seperti segi empat. Dan ada empat penjuru bumi, penjuru mata angin, yang menjadi sumber angin masuk tu portibi on. Jala disi ma jongjong surusuruan ni Debata manundati alogo i bongot tu portibi on, asa dijagahon jala asa dijamothon portibi on sian hasesego dohot hamagoan. Alai sipata mangullus do alogo i gogo tu portibi on, parohon hinamago dohot hamagoan ni portibi on. Dung i huida ma, aku melihat satu malaikat yang membawa meterai, ninna di turpukta on. Jala diida si Johannes do i laho pabotohon tu portibi on hata ni Debata. Didok, unang segai hamu portibi on, unang paro hamu hinamago tu tano dohot laut nang hau di bagasan pardalanan ni ngoluna, asa hujamothon jala hujagai marhite hagogoonku, ninna surusuruan i patolhashon dohot patariashon hata ni Debata. Hamu angka amang dohot hamu angka inang, aha do na naeng dohonon ni turpuk on tu hita borngin on? Molo taadophon dirinta di parnidaan ni si Johannes uju i, na parjolo naeng dohononna do, asa anggiat marsihohot hita di bagasan lomo ni roha ni Debata. Satia hita di bagasan hata ni Debata. Nang pe diloas jala diboto Debata do sipata songgop do hamaolon dohot hasusaan tu ngolu ni angka na porsea. Orang percaya akan mengalami kesukaran, songon na taida nangkiningan i. Orang beriman akan mengalami kesulitan. Kadang suatu waktu kita akan dipinggirkan, dimarginalkan, tidak diperhitungkan, bahkan kalau boleh disingkirkan. Dipamago hita sian adopan ni pardalanan ni ngolunta, di ulaonta nang di parsaoranta siganup ari pe. Alai hata ni Debata na tarsurat di Pangungkapon bindu 6 ayat 17. Tabuka, buka hamu Bibelmuna angka amang dohot hamu angka inang, alai adong do di YouTube channelta nian ate. Pangungkapon bindu 6 ayat 17, didok ma songon on. Sebab sudah tiba hari besar murka mereka, dan siapakah yang akan bertahan? Molo di hata Batak, ai nunga ro ari rimas nasida na balga i, tung ise ma na tartahan i? Adong ma tingkina di angka na porsea i ro rimas ni angka na ro sian na mangkasogohon barita na uli. Ro ma tingkina sian angka na mangkasogohon silang ni Kristus. Ro ma tingkina sian angka na mangkasogohon hata ni Debata. Rimas maradophon hita angka na porsea i. Na boi masa do i di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta siganup ari, di tongatonga ni ulaon parkarejoanta, di kantor dohot di dia pe, tongatonga ni pardalanan ni parsaoranta, di huta, di lingkungan dohot di ingananta be, bahkan di pardalanan ni ngolunta naung patar di tongatonga ni bangso on. Boi masa do rimas ni angka na mangkasogohon hata ni Debata tu angka na porsea i. Alai didok di turpuk on, ro do surusuruan ni Debata manjaga. Bahkan adong surusuruan ni Debata sada na ro sian timur, na ro sian hagogoon ni Jahowa, laho patuduhon hasangaponna, mamboan sahap, materai. Hamu angka amang dohot hamu angka inang, aha do materainta? Tajaha jo di Epesus bindu na parjolo ayat 13. Buka hamu bukumuna Epesus 1 ayat 13. Didok songon on: Di dalam Dia kamu juga, karena kamu telah mendengar firman kebenaran, yaitu Injil keselamatanmu. Dan di dalam Dia kamu juga, ketika kamu percaya, dimeteraikan dengan Roh Kudus yang dijanjikannya itu. Di bagasan Ibana do dohot hamu umbege hata hasintongan, i ma barita na uli taringot tu haluaonmuna, jala di bagasan Ibana gabe porsea hamu, laos disahaphon do tu hamu Tondi Porbadia na pinarbagabaga i. Disahaphon tu hita Debata. I do lapatan ni turpuk i, bahwa Tuhan telah memeteraikan kita. Memeteraikan kita di dalam baptisan kudus, pandidion na badia, gabe saluhut halak porsea jala so mubauba, togu tongtong di bagasan haporseaonna, nang pe ro do hamaolon tu angka na porsea i, ro do hasusaan tu angka na porsea i, manang di dia pe nasida sipata maringan dohot mian di bagasan pardalanan ni ngoluna. Alai anggo na porsea i, hot do tongtong laho mangihuthon lomo ni roha ni Debata, laho mangihuthon hata ni Debata. Setialah, walaupun kesukaran itu, rimas ni portibi on, muruk ni angka na mangkasogohon barita na uli dohot hata ni Debata tu hita, masa jala olo ro di bagasan pardalanan ni ngolunta. Nunga patar di bagasan materai, sahap ni Tondi Porbadia tu hita, na mampargogoihon hita tongtong di bagasan hasatiaon tu Debata, mangihuthon lomo ni rohana, mangulahon lomo ni rohana. Nang pe sipata diloas Debata do hita tarunjun, diuji haporseaonta, tetapi ujian itu mendatangkan, tangkas i ate, Roma 5 ayat 1 sahat tu ayat 5. Ai dihorhon haporsuhon i do habengeton. Dihorhon habengeton i do aha? Hatauon. Dihorhon hatauon i do pangkirimon. Karena penderitaan menyebabkan kita tahan uji. Dan tahan uji itu adalah ketabahan. Dan ketabahan menghasilkan tahan uji. I do tong. Dan tahan uji menjadikan kita penuh pengharapan. Dan pengharapan kita tidak pernah murak, mengecewakan tu Debata. Diurupi jala ditogu do hita di bagasan pardalanan ni ngolunta, laho satia tu Debata nang pe diloas do hita tarunjun. Molo pangunjunonna tu hita, angka amang dohot hamu angka inang, molo tapadophon tu pangunjunan ni si Johannes on, ndang dia dope na tahilala i. Si Johannes dianiaya jala asa mate ibana, dibolongkon ma tu sada pulau na margoar Pulau Patmos, yang tidak ada orang, yang ada hanya binatang buas dan binatang berbisa. Kalau ia mencoba untuk melarikan diri dengan berenang dari Pulau Patmos itu, ia akan dimakan oleh ikan-ikan buas dan diterkam oleh hiu. Dung i pasti do ibana mate disi ninna rohana, jala memang marujung do ibana disi, alai anggo haporseaonna do tangkas do tu Tuhan i, mataku telah melihat Tuhan ninna di bagasan pardalanan ni ngoluna, sehingga perkara wahyu ini, pangungkapon di hita i ma taringot tu hasetiaonta tu Debata. Wahyu 21 ayat 7. Manang Pangungkapon bindu 21 ayat 7. On do na gabe sitioponta. On do na gabe sirenungkononta di bagasan borngin on. Barang siapa menang, ia memperoleh semuanya itu, dan Aku menjadi Allahnya, dan ia menjadi anakku. Teanon ni na monang i ma saluhutna, jala Ahu gabe Debatana, ibana gabe anakkonku. Orang-orang yang setia berperkara dalam hidupnya bersama dengan Kristus, maka Allah akan menjadi bagiannya, dan Ia akan menjadi Tuhan kita, dan kita akan menjadi anaknya. Gabe angka anak ni Debata hita di bagasan pardalanan ni ngolunta siganup ari. On ma angka amang dohot hamu angka inang, alani i molo adong hamaolon masa tu hamu, so tung pintor mandele hita, so tung pintor mubauba hita, so tung pintor marungutungut hita, hot ma hita jala togu. Punya prinsip, punya kesetiaan. Kesetiaan kita akan diuji. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, tidak ada nahkoda yang handal jika tidak melalui badai dan ombak yang besar. Nahkoda handal tidak akan kita temukan. Tidak akan kita temukan emas yang murni jika ia tidak dimasukkan ke dalam perapian. Tidak akan kita dapatkan pedang yang tajam jika ia tidak dipukul dan diasah berulang-ulang. Na porsea i pe, molo so diuji haporseaonna dipapita songon pamita ni perak dohot mas, ndang jumpang hita haporseaon na hot jala na togu. Alani i molo ro tu hita ujian i, molo ro tu hita hamaolon i di bagasan saluhut pardalanan ni ngolunta, nga tadok nangkining, ndang pola taluluhon ro do tu hita on. Songon siihuthon Kristus hita i do kan? I do. Alai satia ma hita di saluhutna i. Na paduahon dijouhon turpuk on do angka amang dohot hamu angka inang, asa rade hita laho patuduhon hadirionta tu Debata, laho patuduhon haundukonta tu Jahowa di bagasan saluhut pangaradeonta laho manjamothon na tinompa ni Debata di portibi on. Na tinompa ni Debata di na ringkot di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Di Minggu Trinitas na salpu aha tahe hata ni Debata disi, diingot hamu dope? Didok, tole ma hita tompa ma jolma, tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai dengke na di laut dohot pidong na martongatonga langit, dohot angka dorbia ro di saluhut na manjirir di atas tano on. Kita dicipta Tuhan seturut dengan rupa dan wajah Tuhan, supaya manusia menjaga kemuliaan Tuhan yang ada pada dirinya. Asa tajamothon hamuliaon ni Debata di bagasan ngolunta. Saborngin on, dijou turpuk on do hita, supaya kita juga menjadi orang-orang yang turut serta dalam menjaga bumi, menjaga laut, menjaga pohon-pohonan. Na tinompa ni Debata saluhutna portibi on dohot pangisina, rade hita gabe turut serta dalam pelestarian alam, angka na tinompa ni Debata. Sipaingot do on tu hita. Tutu do dilehon Debata tu hita i, asa dirajai. Dirajai jolma i, dikuasai. Tetapi dikuasai itu bukan melegitimasi manusia untuk mengeksplorasi sedemikian rupa na tinompa ni Debata. mengeksploitasi dengan sewenang-wenang na tinompa ni Debata. Na gabe boi ro pamagohon hita, gabe boi ro mangalehon hasusaan di pardalanan ni ngolunta. Ditompa Debata saluhutna i laho pasingkophon ngolunta, jala ingkon rade do hita laho manjamothon, manjagai, menjaga ciptaan Tuhan itu. Gereja sudah terpanggil sejak dari tahun 90-an, ketika Dewan Gereja Sedunia terpanggil untuk ikut serta dalam pemeliharaan portibi on, na digoari JPIC, i do ate, JPIC, yaitu Justice, Peace, Integrity of Creation. Asa anggiat na tinompa ni Debata i boi jaga jala jamot, asa unang parohon hamagoan tu ngolu ni jolma manisia. Juga bangsa kita terpanggil melalui Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, Badan Sumber Daya Alam, Energi dan Sumber Daya Alam, dohot angka na asing, Greenpeace, kelompok-kelompok yang mencoba untuk menata bumi dan menjaga kelestarian laut, bumi dan segala isinya, National Geographic Society, angka kelompok-kelompok na mencoba asa tajagahon portibi on dohot na tinompa ni Debata, laut i, angka hau na di tombak, di halongonan, pohon-pohon yang di gunung. Boha do hita asa boi parsidohot laho manjamothon na tinompa ni Debata sian na metmet pe nian ate, sahat tu na boi patupahon bersama dengan kelompok untuk menjaga bumi. Nunga tung tahilala nuaeng mohop ni portibi on, na jotjot tagoari pemanasan global. Pemanasan global na mambahen portibi on lam mohop, sehingga terjadi efek rumah kaca, ozon semakin menipis, sehingga cahaya matahari langsung menembus bumi, na boi parohon ragam ni angka parsahiton tu hita. Karena apa? Karena memang bumi sudah dieksplorasi sedemikian rupa, dieksploitasi sedemikian rupa, laho mangalului angka na ringkot di tonga-tonga ni ngolu ni jolma. Sadari on, saborngin on, tarjou do hita angka amang dohot hamu angka inang parsidohot laho manjamothon portibi on dohot isina. Sian dia ma i? Nga marulak loni on tajamitahon. Jala sai tongtong do ingkon jouhononton on di bagasan ganup panjamothononton di tonga-tonga ni kelestarian alam, bumi, dan integrity of creation na tinompa ni Debata i. Suang hamu angka inang bunga di jabumuna ate, ndang pola boi godang, nanggo pala otik, manang na piga-piga bunga, molo tung boi hau adong di lingkungan ni garejanta. Nian jabunta, garejanta pe. Nian adong do manang na piga-piga ruasta na sangat aktif dison. Angka hita tajaga haiason dohot kebersihan, apalagi di masa pandemi on, kebersihan haiason, kebersihan tangan, haiason ni jabu, dohot haiason ni roha, i do tong. Marpardomuan do haiason ni ngolu dohot haiason ni rohanta, bersih lingkungan dan bersih hati. Dung i, mari kita turut berpartisipasi menggalakkan hal-hal yang bisa berakibat baik kepada dunia ini. Sian na metmet sahat tu na balga, asa anggiat boi hita laho manambai kelestarian bumi yang akan kita wariskan kepada generasi penerus kita. Halak Kristen tarjou do manjamothon i. Hubungan ni na dua on antara malaikat penjaga penjuru mata angin dengan na tinompa ni Debata i ma di bagasan hasetiaon do nang hita laho unduk tu Debata manjamothon na tinompa ni Debata i. Ndang holan di bagasan hamaolon hita. I do hubungan ni na dua tona ni jamita di hita di borngin on. Asa jamot hita di bagasan hasetiaonta tu Debata, jala jaga hita laho manjamothon portibi on. Mauliate ma pinasahat tu hita tangan ni jamita na boi tarpatupa hami di bagasan borngin on. Alani tauduti ma jo ate Amang Simatupang. Kami sampaikan kepada Amang Simatupang untuk memberi kesan dan pesan atau mungkin ada pertanyaan. Mauliate. jamita na pinasahat ni amang panditanta. Rangkumanna secara global ndang dao sian teologia pikul salib. Jadi seperti firman Tuhan mengatakan, barang siapa yang hendak mengikut Aku, dia harus memikul salibnya, menyangkal dirinya, baru mengikut Aku. Dalam segala hal pun selalu ada pencobaan yang harus kita alami. Walaupun memang dalam dekade-dekade terakhir ini terkadang muncul juga teologia yang kadang-kadang menjadi pertanyaan bagi kita. Di antaranya adalah teologia kemakmuran, teologia sukacita. Padahal Yesus mengatakan kita harus memikul salib kita, apa pun yang terjadi. Amang Pendeta tadi menyampaikan kepada kita bahwa pekabaran Injil, penyampaian firman Tuhan, dan kesetiaan untuk tetap mengikuti ibadah kebaktian termasuk sermon week ini tetap harus dilaksanakan. Kita harus setia. Walaupun kadang-kadang melalui live streaming tadi ada gangguan yang masuk, tetapi semua gangguan-gangguan itu tidak ada artinya bila dibandingkan dengan penderitaan yang dialami oleh para orang-orang yang percaya di gereja mula-mula. Oleh karenanya diminta kepada kita untuk tetap setia sampai kehidupan kita, karena nama kita sudah dimateraikan dalam baptisan kudus. Nama kita tercatat di dalam kitab kehidupan. Oleh karenanya, apa pun yang terjadi di dalam kehidupan kita, kita harus tetap setia untuk memikul salib, tetap setia mengikut Yesus. Kurang lebih itulah yang disampaikan Amang Pendeta. Walaupun terkadang ada di antaranya yang menjadi martir demi untuk menyampaikan pekabaran Injil, seperti halnya yang terjadi dengan Munson dan Lyman, yang pertama sekali ingin menyampaikan firman Tuhan ke daerah suku Batak, ke daerah Batak, tapi ternyata mereka mati martir. Dan kalau tidak salah, pada saat matinya mereka, pada tanggal yang sama juga, itu adalah hari lahirnya Nommensen ya, Amang Pendeta, di Jerman kalau nggak salah. Jadi tetap Tuhan memberikan gantinya sebagai martirnya adalah Lyman dan Munson, domba sembelihan, namun dengan demikian itu menjadi keharuman, membuka penginjilan masuk ke tanah Batak. Kurang lebih itulah yang menjadi rangkuman. Seperti halnya tadi sudah dibuka bahwa kita interaktif, ada satu pertanyaan, Amang, yang sudah masuk dari Feby Beru Togatorop, ini guru sekolah minggu. Dia mempertanyakan, kenapa pengikut Yesus matinya tragis seperti Petrus dan Yohanes Pembaptis, begitu juga Lyman dan Munson. Mungkin Amang bisa menjelaskan. Mauliate. Ya, terima kasih kepada anak jemaat kita yang sudah berpartisipasi. Ada hal yang ditanyakan dan kita diskusikan. Kenapa pengikut Yesus matinya tragis seperti Petrus, Yohanes Pembaptis, ya, Yohanes Pembaptis itu kepalanya dipenggal, lalu diberi menjadi hadiah ulang tahun Claudia Procula, istri kaisar. Waktu itu Petrus mati martir dengan tersalib. Tetapi ia tidak mau tersalib, sama seperti Yesus dengan kepala ke atas, ia tersalib. Sejarah mencatat bahwa Petrus itu meninggal. Memang Petrus ini agak unik dan orangnya dari antara murid Yesus, karena ia nyentrik, menggebu-gebu dan ekspresif, ya. Ia orang yang, "Ke mana pun kau akan kuikut," katanya kepada Yesus. Ia orang yang mengenal Yesus. "Siapakah aku?" Ketika Yesus bertanya, Petrus berkata, "Engkaulah Mesias, Anak Allah." Tetapi kita tahu Petrus menyangkal Yesus sebanyak tiga kali. Ketika Yesus tersalib, "Tidak mengenal, aku tidak tahu, aku tidak kenal dia." Bahkan sampai mengutuki dirinya bahwa ia tidak kenal, dibuburahon dirina ate. Dan juga Henry Lyman dan Samuel Munson yang matinya juga tragis. Tetapi kalau kita bertanya tentang hal itu, kenapa mereka dan banyak pengikut Yesus, murid Yesus, pemberita Injil mengalami kesukaran dan bahkan harus martir? Jawabannya, karena mereka setia. Karena mereka tetap setia kepada Tuhan. Tentu kesetiaannya itu adalah buah dari pengenalannya kepada Tuhan. Karena mereka mengikut Yesus untuk menyangkal diri dan memikul salib. Mereka bertujuan untuk menyangkal diri dan memikul salib. Dan itu kata Yesus, "Sangkallah dirimu dan ikutlah aku." Ketika mereka memilih itu, maka mereka tidak melihat bahaya, tidak melihat kematian itu sebagai hal yang membahayakan mereka. Samuel Lyman dan Henry Lyman dan Samuel Munson itu punya pilihan untuk pulang ke negaranya waktu itu melalui gubernur di Sibolga, "Apakah kalian akan pulang daripada kalian mati nanti?" Tapi mereka setia mengatakan bahwa, "Kami harus memberitakan Injil ini." Maka mereka memilih untuk berangkat daripada pulang. Artinya apa, Febi dan kita semua, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan? Mereka mengalami kesukaran itu karena mereka setia mengikut Yesus. Dan dalam skopus yang lebih kecil, hal ini bisa sama seperti, sama dan bisa kita alami seperti yang Amang Simatupang sampaikan dan Amang khotbahkan malam hari ini. Bagi orang Kristen dalam hal yang lain, dalam kondisi yang berbeda, mungkin kita bisa saja mengalami hal yang sama. Tetapi apa yang mau kita katakan adalah bahwa setiap orang harus setia kepada Yesus dalam segala perkara. Dan ada juga, mungkin sekaligus berhubungan, apa contoh kesetiaan kepada Allah? Seperti apa untuk bagi kami yang masih pendidikan atau yang masih sekolah? Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, hal kesukaran ini tidak menjadi hal yang tersembunyi lagi bagi orang yang percaya. Sejak di masa pendidikan, bahkan di mana pun, kesukaran bagi pengikut Yesus itu sudah banyak terjadi. Pemarginalisasian, peminggiran, bahkan sampai penyingkiran terjadi bagi orang. Tapi bagi orang yang percaya, pengharapan itu tidak akan sirna. Bagi Rasul Paulus, walaupun ia ditangkap berulang-ulang sampai akhirnya ia dihukum mati, tetapi ia percaya bahwa di balik ujian itu, ia mendapatkan hal yang sangat mulia. Filipi 1 ayat 21. Siapa orang yang bisa berkata seperti itu? "Bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan." Itu ya, Amang Simatupang ya. Mati adalah keuntungan. Ise do jolma na olo mandok, "Kristus do hangoluan di ahu, laba nang hamatean"? Filipi 1 ayat 21. Yaitu orang-orang yang sudah tahu bahwa Yesus adalah bagiannya, seperti apa yang dikatakan dalam Wahyu 21 ayat 7 tadi. "Mereka akan menjadi anakku." Anak ni Debata ma hita di bagasan hasiaonta i. Dalam pendidikan dan sekolah, kita dipakai Tuhan untuk menjadi orang-orang yang optimis, orang-orang yang senantiasa percaya, senantiasa punya pengharapan di bagasan pardalanan ni ngolunta. Walaupun kesukaran ada, ya. Walaupun kesulitan ada, ya. Jala on do tongtong sipaingot di hita Rom 12 ayat 21. Unang ma talu hita dibaen hajahaton i, alai taluhon ma hajahaton i marhitehite na denggan. Jika kita mengalami pemarginalisasian, jangan balaskan kejahatan dengan kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Punya integriti, punya idealisme, punya semangat juang. I do na disuathon Tuhan Jesus di hita. Tidak pantang menyerah, tidak mengenal putus asa, tapi berjuang walaupun menderita sampai tuntas Yesus melaksanakan tugasnya, menunaikan tugasnya. Bagi yang masih pendidikan, sekolah, dan belajar, tunaikan tugasmu sampai tuntas seperti Kristus dan setia berperkara dengan Dia sampai kepada akhirnya Yesus, songon na nidok ni turpukta on, Yesus akan menunjukkan kuasa-Nya. Itu mungkin, Amang Simatupang. Mauliate, sungguh indah jawaban daripada Amang Pendeta. Mudah-mudahan bagi Feby boru Togatorop dapat memuaskan dari pertanyaan yang sudah disampaikan dan juga dapat menguatkan kita untuk menghadapi apa pun yang terjadi di dalam kehidupan kita. Pertanyaan kedua muncul dari CST Julerman Panjaitan. Oh, sudah tadi ya, contoh kesetiaan kepada Allah. Mungkin kita menyapa-nyapa dulu. Oh, ada juga dari Amang Simatupang. Ada sedikit, Amang. Kalau kita membaca kitab Pangungkapon atau Wahyu ini, pintor laho do rohanta tu akhir zaman, tahapan-tahapan akhir zaman. Kadang-kadang kita ada hal yang sangat mencekam, terlebih na parpudi on pandemik, terjadi pandemi COVID-19. Ya. Timbul kesadaran bahwa tahapan-tahapan akhir zaman sudah mulai muncul. Bahkan dari orang-orang yang tadinya ateis atau orang yang tadinya tidak pernah ke gereja, mungkin seperti halnya di Barat, terjadi hal-hal yang luar biasa di mana kita lihat di Spanyol orang berdoa sambil menangis berseru-seru kepada Tuhan supaya pandemik ini dapat dihentikan. Artinya ada pertanyaan songon on, Amang. Bagaimana sikap kita menghadapi tahapan-tahapan akhir zaman seperti apa yang tertulis di dalam kitab Wahyu, agar kita tidak terlampau takut ataupun kita jangan terlampau percaya diri. Bagaimana sikap kita menghadapi ini? Alana godang do sian hita on tingki menghadapi pandemik COVID-19 ini juga, Mang, banyak orang yang tergoncang imannya menghadapi apa yang terjadi. Semua kita dibuat terkaget-kaget. Kurang lebih tahapannya bagaimana kita menghadapi tahap-tahap berikutnya, apalagi yang lebih mengerikan yang akan terjadi seperti apa yang tertulis di dalam kitab Wahyu. Mauliate, Amang. Ya. Tentunya apa yang disampaikan Amang Simatupang itu jelas. Kitab Wahyu itu adalah sebuah kitab yang menunjukkan hal-hal yang apologetik, di mana hal-hal yang akan terjadi menyongsong akhir zaman atau hari penghakiman, yang juga kita pahami sebagai hari kedatangan Yesus yang kedua kali dan mendirikan Yerusalem yang baru. Dalam masa-masa itu, ada hal-hal yang akan menjadi tanda-tanda. Ada hal-hal yang akan menjadi petunjuk tentang apa yang sedang dan akan terjadi. Pertama, Bapak Ibu yang kita kasihi, kita harus memahami bahwa saat ini adalah saat di mana kita sedang berjalan dalam proses waktu itu. Jadi, kairos yang diberikan Tuhan, waktu yang diberikan Tuhan ini adalah waktu yang terus-menerus sedang berjalan dan kita sedang ada pada waktu menyongsong akhir zaman, menunggu akhir zaman. Tapi apa kata firman Tuhan kepada kita? Jangan takut. Berjaga-jagalah dengan firman Tuhan. Berjaga-jagalah dengan doa. Berjaga-jagalah dengan iman, supaya ketika Kristus datang kedua kali, maka kita tidak akan kedapatan dalam celah. Ndang tardapot hita di bagasan dosa. Tetapi kita adalah orang-orang yang sudah menanti-nantikan kedatangan Kristus itu dengan setia, dengan doa. Karena itu, bagaimana kita supaya tidak terlalu takut? Berjaga-jagalah dan berdoalah senantiasa. Dan senantiasalah memahami bahwa akan ada waktunya Kristus datang, sehingga kita terus-menerus siap sedia. Kita terus-menerus bersiap-siap dengan iman yang teguh, doa yang senantiasa, dan kita setia berperkara. Balik lagi ke situ. Dan jangan takut. Pandemi COVID-19 adalah ujian bagi kita. Ada hal yang sangat penting yang harus kita garis bawahi dari pandemi ini. Apa itu? Bahwa ternyata hanya kuasa Tuhan yang bisa menjadi andalan manusia. Ilmu pengetahuan tidak. Kepintaran tidak mampu mengalahkan. Hanya doa, sehingga seperti yang Amang Simatupang katakan, di berbagai tempat, bahkan kita juga sudah sujud menyembah Tuhan supaya Ia berkenan menghentikan melalui kuasa firman-Nya. Mazmur 33 ayat 9. Kalau Ia berkehendak, maka jadilah. Ia memberi perintah, maka terlaksanalah. Apa yang diperintahkan Tuhan untuk menghentikan COVID ini, sehingga kita teruji. Kita tahu sekarang bahwa kita tidak bisa mengandalkan pengetahuan, tidak hanya bisa mengandalkan kepintaran, tetapi kita juga bisa mengandalkan, hanya dapat mengandalkan iman dan kekuatan kepada Tuhan. Tuhan akan datang, Ia segera akan datang, bersiap-siaplah menyongsong kedatangan Tuhan. Amin. Demikian mungkin Pak Simatupang. Mungkin kalau Bamang Simatupang bisa membaca tulisan saya di baris ini, boleh menyapa ini, namanya berjejer, Amang, dari sini ke sini, mungkin Amang sampai ke sini, nanti saya ke sini. Ya. Atau masih ada pertanyaan itu, Amang, gitu? Oh, ya? Kelihatannya. Oh, iya, ya. Sebelum kita menyapa semua jemaat yang mengikuti kebaktian kita, masih ada satu pertanyaan dari Naposo HKBP Jalan Lurah. Pertanyaannya katanya mohon dicek di laptopnya Amang Pendeta, kurang lebih panjang soalnya. Oh, iya. Terbaca, Amang? Bisa, bisa. Silakan. Amang Pendeta, ini kami dari Naposo mau bertanya. Seperti apa yang diketahui, untuk mengikut Yesus kita pasti memikul salib, benar, masing-masing. Tapi seringkali kita takut dan khawatir akan masa depan kita dan memikul salib kita masing-masing. Oleh karena itu, bagaimana cara kita supaya bisa mengatasi rasa takut untuk memikul salib Kristus? Mengatasi, anak kami yang kami kasihi, mengatasi rasa takut untuk memikul salib Kristus adalah dengan mengenal dan memahami perjalanan Yesus, hikayat Tuhan Yesus. Jadi, Yesus itu adalah prototipe atau tipologi perjalanan hidup manusia. Dari apa yang digambarkan oleh hikayat Tuhan Yesus dan rancangan keselamatan yang didatangkan ke dunia ini di dalam Tuhan Yesus adalah sebuah tipologi bagi kita. Apa itu? Ia tidak takut dan ia tidak gentar untuk melaksanakan tugas keselamatan di kayu salib. Caranya bagaimana? Yesus berdoa di Getsemane, benar ya? Ya. Yesus berdoa ke Getsemane. Ia berdoa walaupun ada hal yang menakutkan yang akan ia jalani. Ketakutan itu dalam standar kehidupan manusia perlu. Kekuatiran itu penting supaya manusia menghasilkan kewaspadaan dan mawas diri. Hasil dari ketakutan yang standar adalah kewaspadaan dan mawas diri. Tapi ketakutan yang berlebihan adalah hal yang mendatangkan kesukaran bagi kita. Maka untuk itu harus jelas bagi kita, Yesus menuntaskan tugasnya walaupun dalam kemanusiaannya ia mengalami pergumulan hebat di Getsemane, tapi ia teruskan karena ia tahu bahwa itulah tugas dan tanggung jawab kita dan tanggung jawabnya yang harus ia laksanakan. Yang pertama, tugas dan tanggung jawab kita memikul salib. Amin. Ya, karena itu pikullah. Sama seperti Kristus yang harus menuntaskan keselamatan. Dan kita perlu melihat akhir dari penderitaan itu adalah kemuliaan. Filipi, nama di atas segala nama, raja di atas segala raja, segala lidah mengaku, segala lutut menyembah. Sehingga apa yang kita katakan tentang hal kekhawatiran adalah Filipi 4 ayat 6. Apa kata Filipi 4 ayat 6? Unang holsohon hamu agia aha, sandok pabotohon hamu ma di bagasan tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Jangan kamu khawatir terhadap apapun, baik konsekuensi salib. Tetapi nyatakanlah semuanya di dalam doa dan permohonan kepada Tuhan dengan rasa syukur. Nah, itu sangat luar biasa. Filipi 4 ayat 6, kepada Tuhan mengingatkan kita bersyukur senantiasa dalam kesukaran, ya. Dalam kesulitan bersyukur, ya. Terlebih para naposo kami, pemuda-pemudi harus punya keyakinan, tidak khawatir, tidak takut yang berlebihan, ya, yang berlebihan, sehingga menghilangkan iman. Takut berlebihan menghilangkan iman. Tetapi nyatakanlah semuanya dalam doa permohonan. Jangan khawatir tentang apapun juga, ya. Filipi 4 ayat 6. Saya kira mudah-mudahan bisa membantu. kepada anak kami dari Naposobulu. Mungkin kita sapa-sapa dulu. Kalau ada hal pertanyaan yang terlewatkan, mungkin akan kami jawab melalui live chat sendiri dan untuk minggu depan. Ya. Terima kasih, itu jawaban dari Amang Pendeta. Mudah-mudahan dapat memuaskan pertanyaan tadi dari salah seorang naposobulung. Kami akan menyapa dulu yang ikut di dalam sermon week malam hari ini. Pertama adalah selamat malam untuk Dora. Mungkin ini sekretaris kita ya, Mang? Ya, tata usaha. Tata usaha. Juga untuk Sondang, Sondang apa ya, Mang? KP? Ya, Sondang KP namanya. Sondang KP dan Tarida Hasibuan. Ya. Juga selamat malam untuk Peter Silaban, Lomo Pardede, Irma Luciana boru Panjaitan, juga W Sitinjak. Ini mungkin sintua nih, sintua W Sitinjak, Amang Sintua Sitinjak, Emeritus. Selamat malam, Amang. Mudah-mudahan tetap setia mengikuti kebaktian WEK. Lalu ada juga kita sapa Nurmaintan Sitompul, Padalarang do on molo ndang salah. Lalu Tiarli Sidabutar, Ben Hur Panggabean, dan Derliana Hutabarat, dan terakhir mungkin ada dari saya adalah Ibu Deliana Tampubolon, Ibu Bidan do, Amang. Selamat malam. Mungkin Amang bisa melanjutkan menyapa jemaat yang lain. Ya, kami sapa juga Febrianti Nancy, Inang Bibelvrouw Krista, Hermalinda, Yohan Siregar, Rosmani Habeahan, Inang Tres S. Sitorus, Rosinta Sitompul, Lamtiar Sinaga, dan Inang Rosmawati Sihite, para naposo tadi, guru sekolah minggu yang sudah ikut. Dan jika ada yang terlewatkan dari komentar di live chat, kami mohon maaf, tidak disengaja. Terima kasih atas kontribusi dan partisipasi di partangiangan kita. Tuhan memberkati. Kita akan berdoa untuk menutup khotbah kita. Mari kita berdoa. Mauliate ma Tuhan dipasahat rohanami, nunga tuk taruli hami di parsaoran dohot sude ruas ni huriam, adong naposo, ama nang ina, mandohoti partangiangan borngin on, pasupasu ma hami menjadi orang-orang yang setia berperkara dengan Tuhan, memikul salib Kristus, walaupun konsekuensinya berat bagi kami, yang kadangkala kami kuatir dan cemas, takut dalam menghadapi konsekuensi salib Kristus itu. Tapi malam hari ini kami diyakinkan senantiasa setia, teguh di dalam iman kami, di dalam pengharapan kami kepada Tuhan. Pasupasu ma sude ruas ni huriami, Tuhan, gomgom ma nasida di bagasan holongmu. Pasupasu angka na marungkil, pasupasu angka na di bagasan arsak, asa tarapul nasida, angka na di bagasan parsahiton, pasupasu ma ale Tuhan. Ompung Tamaro, Ompung Gotlas dalam masa pemulihan, asa malum nasida sian parsahitonna, unang mandele tondi nasida. Pasupasu Ompu Arlinson, boru Silitonga na sedang dirawat di Rumah Sakit Immanuel Bandung, ala ni hagaleon. Ale Tuhan, Ho mangurasi nasida, jala Ho pamalumhon nasida sian hagogoonmu gabe malum nasida ro di angka ruas ni huriam na hurang hipas, na di bagasan parsahiton, di jabu, di rumah sakit. Ho ma ale Tuhan na mandaoni marhite huaso hagogoonmu, mangalehon gogo di hami, mamasumasu angka ianakhonnami, asa anggiat di angka ianakhon sedang menuju angka proses mangalangka tu sekolah yang lebih tinggi, SD ke SMP, SMP, SMA, terlebih Tuhan anak-anak kami menuju tingkat universitas perguruan tinggi, Tuhan bekali dengan kebajikan kebijaksanaan dari Tuhan yang memberikan ketenangan hati, keteguhan mengikuti seleksi penerimaan perguruan tinggi. Tuhan berkati sehingga mereka di dalam hati dan iman boleh menghadapi ujian itu untuk mendapatkan kemenangan. Pasupasu ma ale Tuhan bangsonami on. Urupi ma hami sian angka pandemi on, asa monang hami, angka pengusaha nga godang na marsak, angka na di bagasan hamaolon ala ni angka ekonomi. Ale Tuhan, ndang mansadi mansohot hami mangido tu Ho, paso ma ale Tuhan pandemi COVID-19 sian portibi on, pamalumonmu, ai Ho do pargogo na so hatudosan, pardenggan basa jala parasi roha na sumurung, di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amin. Marende ma hita sian ende nomor 670, ayat 1 dohot ayat 3. Tarbege soara na joujou, tongos ma sondangmi. Tung torop parbegu di na holomi, tongos ma sondangmi. Tongos ma barita na uli, mandungoi na modomi. Tongos ma barita na uli, mandungoi na modomi. Unang sai tarhinsu pitu ni roham, tongos ma sondangmi. Baritahon hata hangoluan i, tongos ma sondangmi. Tongos ma barita na uli, mandungoi na modomi. Tongos ma barita na uli, mandungoi na modomi. Saonari masuk ma hita tu acara martangiang di ganup ruas na be, di ganup jabu na be. Martangiang dimulai. Marende ma hita sian ende nomor 766, ayat 1 dohot 2, huhut tapapungu peleanta. Padan na uli ho ndang hulupahon, ndang pola mabiar ahu di ngolungki. Nang pe holom do dalan siboluson, ro di hatiuron sian langit i. Ho tung so huhalupahon, ahu do manogihon, ahu do mangondihon. Ho tung so huhalupahon, ahu do margogoihon, pos ma rohami. Padan na uli ho ndang hulupahon, i do huhaposi, las ma rohangki. Tondong nang dongan ndang tarpangasahon, holan Tuhan Jesus haporusangki. Ho tung so huhalupahon, ahu do manogihon, ahu do mangondihon. Ho tung so huhalupahon, ahu do margogoihon, pos ma rohami. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amen. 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 Mungkin 2 menit, Amang Simatupang, ya. Ada beberapa hal menarik malam hari ini. Nah, ini agak lama kita pertanyaan. Kami mohon Bapak Ibu yang di rumah lebih bersabar, ya. Karena tadi amang khotbahnya panjang, padahal ada beberapa pertanyaan yang harus kita respon. Nanti kalau memang ada pertanyaannya, Amang, kurangi waktunya sedikit mungkin untuk berkhotbah. Ada hal yang menarik kedua, ternyata ya bisa berbeda nama dengan yang kami ketahui. Misalnya, sejawatnya Amang Simatupang ini, Inang Lamtiur Sinaga, ternyata Inang Lamtiur Rusmiati Sinaga. Oh, LR. Nanti kawannya Amang Simatupang yang akan pensiun dari Sintua tahun ini. Selamat malam, Inang. Dan semua jemaat HKBP Jalan Lurah, kita minggu depan hari Rabu masih akan menayangkan live di YouTube channel kita bersama dengan Amang Pendeta Simarmata tentunya. Mari kita turut serta. Kami sungguh berbangga hati malam hari ini karena kita tidak bisa bertemu. Kita masih akan memulai kebaktian di new normal 5 Juli nanti, Mohon diikuti tutorial videonya nanti di YouTube channel kita, Bapak Ibu ya. Aktif. Makanya jangan lupa like and subscribe YouTube channel HKBP Jalan Lurah supaya tidak ketinggalan berita-berita update dari tim live streaming Seksi Kesehatan dan Parhalado HKBP Jalan Lurah. Hari Rabu kami undang lagi kita bersama-sama dalam partangiangan Sermon Week. Horas, selamat beristirahat. Selamat malam. Shalom. Amang Simatupang, jangan langsung pulang dulu.